Aphrangsi media team atum aphan, bitung atum aphan pini kachopha pen nanglitum kevang apot chovarpiklo. Pini nanglitum aphan kephan nangkok alamthe ke lapulo. Penang an arni keding pen lapusonsi Helping Hand through Bangalore Karbi Society, labangso a-group pen ilitum penang an Karbi Anglong pen angtan kachongdat dam a-Karbi arat atum kedo kesung, labangso kachetong along nelitum kacherapdun, labangso alam aputhaksi pini nanglitum aphan than pachiniji aphansi ning hanglo. Alam athepi ke lalo, pi apotsi Karbi Anglong pen angtan methang Karbi akhei atum chongdat dam nangkok ma. Lapen kopi athesi lapu-an akesung chechak nanglo ma, kithi kejang dolo, kangbo dam ta dopiklo. Lapen ke tovar kedam train pen keklo tekang ta dopiklo. Lapen ke arlosomar atum aphan laso trafficking case ta dopiklo. Penang an neli cherapdunlo, nanglitum kadokave ta nangthekdun longlo. Neli keklem kedam alam aputhak. Lapen lahai akesung neli mek pen thekdun longlo, ta kecherapdun ajakong ave. Lapen overseas sitame lahai arlosomar atum aphan kejor kelang lahai ta do. Ta lahai neli se chepathedun nai he. Ke pon-a pulo tangte a-weakness kedokok pen ajok. Lalo yo. Lasi ilitum non het jong neli chinghingsopik an inut apai alangli ke Biswanath Chariali asor, Suren Killing pu alangli kam kachongdat pen thilotlo. Alangli bang dead body an ta chevan un-edetlo lake. Ahok lo nanglitum kadokave lake social media along theklonglo. Lasi lason athaksi kedamtang aningkan ningkan sitame lapusonsi penang an a-Karbi arat atum nangthilo ahem arit che-o tekang pen kachongdat damji aphansi, dak pen ha South Indian state, penang an Karbi arat atum chongdat damlo. Lapen akesung penang an holo. Pi athesi sung nangkoklo pulo tangte, pi athesi chongdat dam nangkoklo pulo tangte, ilitum alongri, ilitum Karbi Anglong arlo kachongdat kachetelo athai ave. Lake nanglitum kadokave ta theklong prong. Lapen ke kelong athai avedet, monit atum population nangchanbomlo. Ladak kachuri kacharlang adim kavedet pen ajoine, ata place kavedet pen ajoine si dak pen Karbi Anglong pen angtan chongdat dam nangkok. Lasi neli pudai pu abang ke, ladak emethang ahem thiko along, methang Karbi Anglong arlo jongsi kachongdat chetelo adim do ba athai do pulo tangte, pisi epran che-en sese itum epran aphan chemathathepin pen itum akhei lo chongdat dam nangpo. Number one isi ke lalo. Kachongdat, dak kachuri acharlang athai ave pulo tangte lake ilitum methangsi chokche, neli pudai abang ke. Lasi methang Karbi akhei atum non an tame thekdamlo tangte, langdamlo pulo tangte re-o nangnak, sitame ke non an tame labangso mathadam pamelo pulo tangte lupik lang itum. Bang akaprek kaprek alongri along pisi, pibosi pini arni chingthur ra. Halaso along nelitum thekdam longlo, ningkan ingkoi soselo neli outside kedo. Lapusi ladak mathadam pame thapi apotsi akaprek alongri along lapu-an chingthur le, ilitum Karbi Anglong arlo la-an place kethe, la-an alongle kethe lang, pi athesi ilitum pini arni along kaprek alongri along chongdat dam pen pran charmu dam nang. Lasi nelitum ke, neli pudai abang ke political wing angle pen ke abang kali. Sitame dak nangkethekdun long abang ke lalo. Ilitum ladak kachongdat chetelo athai ke dak pen. Industrial ke kenangsot ilitum, industrial alongsi vang long te dak ilitum kachongdat dun avarsai longpo. Rong a-development vangpo ladak. Seta pini arni pi apotsi ajahak atum, political atum dak chekam khirelo. Lapen ajok lahai a-development abang ako pachirui thulang. Lasi ilitum kilu ma kere ma ladak le mathadam ta akaprek alongri along la-an kachingthur le ilitum non ningkan thomkep dikep soselo ilitum district along tang. Ta pi apotsi pini ilitum along lason akesung vang nangkok. Lason akesung pi apotsi itum along nanglerok. Mathadam meme korli Karbi Anglong arat atum sitame labang ke akenangsotlo ilitum. Laso abang ke neli pudai abang ke itum kilu ma kere ma ladak chemathadam sinang. Lasi ilitum ladak kachongdat chetelo athai jongsi dolo ba ilitum ladak sourcing jongsi dolo pulote itum hong chongdat nangkok. Hadak thidam lok nangli hem, nangli hem asangho, nangli hem, nangli pai, ba nangli po, ba nangli hem, nangli chor. Nangliphan ko-an lone nangliphan achinghon setame nangli piso nangso chi-o tekang bom si nangli bahera chongdat dam nangji. Hadak nelitum kadokave setame chichinilo, hong kedo atum saidelo. Hadak kereng mesen kali. Haladak bang atam arjudun nangji non anta neliphan ke phone nang-call bom. Kangbo ta dopik lang. Tumi het ta neliphan birta nangpi. Ingbodet Hamren aso. Lasonsi dopik kangbo and every day ta nelong a-case nangle. Lasi through media hoi pen nanglitum achetai pen labangso alam ke pachinilo. Lapen neli chot lapu kali, lapu alanglitum sitame ason ason experience alanglitum kachetong labangso kachongdat pen ko-ansi kejoi ma lapen ko-ansi kesung ma alanglitum pen sitame arjupon nang. Lasi pu Rongpi Sangho lo alangli ke neli along nangcherapdunver. Alangli sitame labangso alam aputhak alangli ahin pen sitame pachethanpon nang. Aphrangsi media akorte atum aphan akero pilo. Lasi ahok lo lapu alangli Tisso Sangho penang ilitum Karbi ariso ejang atum angtan kedam pen kesung kachetong nang alangli penang an alam thanlo. Lasi neli ahin pen than umove, than umove sitame isi ethe theni ke dokok kethan nangji dokok. Neli damlo, neli ta Kerala si do, ningkan 10 to damlo. Lasi non pen neli vang pen neli family maintain si, neli ningkan 5, 6 abang ke neli chedam chethedetlo. Sitame neli damde pusitame neli penang ariso ejang aphan neli haladak kedo a-osomar kedam, dak pen kedam a-osomar atum komane kam cholong thekthe, komane akesung, komane akeboi. Neli penang un-an ke cherapdun. Un-e ason abang ke un-edetlo. Lapen kichi kejang pen danglok di kangbo. Lahai anta nelitum cherapbomlo, klembomlo, un-an ason cherapdunlo. Lasi neli kipudamji abang ke lahelo. Inut a-oso school charli pen, api apo chelana pen, school pacharli pen, thedinglo pulo tangte la thekredet pen aphi ke alangli kopine kheti bati kachoklemji aphan asap lo kesung do. Arni arve kachingtangji aphan pen katherak ta do. Lasi laso oso job si nangpo. Si laso job ke alanglitum ladak ilitum Karbi Anglong along abang ke choklem athai avedetlo. Atheke government job ke ilitum cho-akhalok ta ko-anlo, ko-ansi pachetang unpo. Lasi halabangso a-job kenangji abang ke ilitum bangphutin ta monit kejoi keman medetji ke lahenlo je ilitum factory industrial company nangpo. Ilitum Karbi Anglong alongri ta. Ilitum langdamnon, ilitum alongri jongsi lahai a-company, factories, industry atum dolo pulo tangte, ilitum ladak amonit, ilitum Karbi Anglong amonit si ariso ejang si ladak chongdatdun longpo, chotolodun longpo. For example, pi apotsi South Indian monit atum damredetlo. Number one, India angkang along ke industrial company kethe ke-ongnei ke lake Karnataka henlo. Si main ke ilitum Karbi ariso ejang mate kaprek akhei atum sitame Bangalore si topakji security pen danglok kaprek kaprek akam company along hedi. Si hala Kerala, Tamil Nadu, halahai along kaprek Hyderabad hala abang ke asap sap akekom do. Number one Bangalore henlo. Ta neli kedodam abang ke neli ke Kerala si do, neli gari company, Toyota company along si neli hadak chongdatdun he. Lasi laso pen vanglo, non neli kipudamji abang ke ilitum alongri along sitame council pen nangkabor-i pen mate ilitum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ilitum a-CM Doctor Himanta Biswa Sarma alanglitum nelitum angtan kedo atum aphan, Karbi ariso ejang angtan kedo atum aphan nangchelang ponra, nangchelang aphan bor-itha. Nelitum akenangsot abang ke isi industrial thetan factory ajat project pusitame ilitum methang Karbi ariso ladak chongdat chotulodunsi ilitum rengsi family maintenance longpo. Laso family burden abang ilitum chepajok unpo. Lasi hala kedo kesung alam abang ke neli mo pen puta thanlo, neli ta sap-o thanlo, lasi la-an abang neli pale damdetlo, lasi neli ahin pen abang ke la-ansi lamtheng tonpo. Kardom, neli aphrangsi kechengsi neli press media korte neli aphan neli kardom pon-isi. Neli men Shri Dilip Terang, neli Manja si do. Lasi South India mate interstate along chongdat dam abangphu ke Karbi Anglong ke neli ta inutlo. Lasi neli ningkan 12 sose South India kachongdat dam neli mata ke potang amang lo. Lasi pini neli kini ethe theni alam neli tum lalo. Je ilitum non Jardingkri pen Karbi atum Educated mate, educated unemployed youth dopiklo ilitum angbong. Lasi la unemployed youth atum aphan voreng avar sar ke ilitum pipon erde, council pen pipon erde, lasi ilitum private sector, industrial mate lahai chongdal avar sai ilitum aphan laso aphan kenangsotlo, non ilitum aphan kenangsotlo. Athe ke neli mate po am ulo dak chongdal dam, kesung ri boi po dam ulo lasi. Non kevangji lang ove kimi atum aphan ilitum lahai avar sai pon pipon te pulote ilitum ke kereng lun sungdung punji. Lasi non neli kudai pu abang ke opposition party punoi ba others la regional atum punoi ba onno Congress punoi ajat punoi seta latum lason industry kevan along abang ke khamkhit khedes kinai mane ilitum osomar in future along kosonsi brightness mate isi kejoi, ke kejoi thangji aphan laso aphansi hedi nangji. Lasi mayat alanglitum ta pulo industry ke-ong nangji Karnataka. Neli mate Karnataka first Bellary district si dom cheng Andhra Pradesh border lo no Karnataka. Hadak rong rup arlo anta rural arlo anta industry do thai, industry dolap. Athe lang tina along ke pura din do, koiri do, lapen Bangalore along mate lason security dong pe ni ke lahai along ta itum di ta dopiklo. Lasi neli la-an jong mo seta ilitum jasemet ke ilitum non bor-i ponpo, CM sir aphan ta ilitum memorandum piji, laso industry pavanji aphan ke lapen ladak abang ke majok a-Karbi atum ta ba Karbi Anglong aso atum ta oppose un-edet sinai industry aphan ke kevan aphan ke ba industry laso aphan ke oppose un-edet si kenai. Lasi la-an ni si neli lam. To, kejutsi neli labangso alam conclude po, alam abang ke lapulo. Non labangso neli mo pen ta pulo kedi. Mane labangso ka-oppose dun, mane ajat industry tame vannon. Karbi Anglong arlo ajat industry tame vannon. Athema vanlo tangte Karbi Anglong si nang develop pu di kali. Lake. Karbi Anglong, Karbi atum si nangchingthurdunpo. Tovar, current, pen chenglok, lapen ke ason ason akaprek kaprek service tame dak longdunpo. Pi athe si pini arni akaprek mo pen pul mati. Akaprek kaprek district along kopi, state along kopi pusi nangchingthur nangkok ma. Hadak ta industry ke-ong pen jok neli. Pini keton kelang aphan anta 20-25 hajar, 35,000 anta kepi do yo, private job. Security atum 40,000, neliphan ke 65,000 command center along. Pini arni anta. Ta kopi athe si lapa keton kelang akam cholon ta lahai ke. Te pini Karbi Anglong arlo lapuson industry ong si vanlo pulo tangte ajat industry tame vanlo. Van nangpo, lapen itum nang support dolo sir, kehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan tame. Ajat industry tame vannon, itum outsider kedo Karbi arat atum an ke nangliphan fully support lo lapen ke vanvek nangpo ajat industry sitame ladak Karbi Anglong ma kenangsot lo. Lapen neli purei abang ke la kachidebate atum. Mane industry nangnepo atum ke lake kamatha kili damde nai, lapen ke industry nangnepo atum kipudam ke lake kilu nai lo pusi neli ahin pen jongdamji. Lake itum kachingthurthe lake ekdom aphrang phrang adi, aphrang phrang old version pulo. Halaso a mindset abang si nangtap latum along pen prai ne dan. Neli pune abang ke. Lasi industry jongsi vanlo tangte nangchingthurpo. Along kaprek, not only Karbi Anglong. Along kaprek a-district along sitame industry jongsi dolo pulo tangte ladak nangchingthurpo. Nangchingthurji avarsai ke nanglitum kadokave ta mo pen pulo puta thanlo. Ilitum angbong ladak voreng avarsai longdunpo. Lapen lake permanent lake pidaji puta kali mati. Industry alongle kipi ke. Just lease lake. Lease pu a meaning ke nanglitum, nelitum ke kedo damtanglo lease pu ke. Akaprek state pen ladak state, ladak ilitum along pen preklang ma pu aphan cholo. Ta neli kachinidam ateng ke lease pulo tangte lake ningkan 10, 20 aphan ba ningkan 5, 6 netum ta dobomlo de lease hem ke. 1 BHK, 2 BHK to lease. 3 lakhs, 4 lakhs nelitum tame dobomlo. Lake nangli ningkan 30, 40 lease si Karbi Anglong Autonomous pen Council pen tame pithai. Lake nangtum industrial aphanlo, la nangtum dotigan dono pu lake pudam ita kali ne chinam tengge. Apotsi la kachidebate dun, lahai kekam khidun ke lake non ke, non ta di ilitum angbong. Laso ateng si dobomlang. Aphrang phrang old version adi kamatha barim atum he. Laso a mindset si non ta dobomlang. Lasi nelitum kipu de, neli pu de abang ke lapulo. ilitum alongri arlo jongsi kachongdat kachetelo athai dolo pulo tangte, industrial jongsi dolo pulo tangte, ilitum ladak kereng dunji avarsai longpo. Hem irit pen, hem rit pen chenglok lapen ke ipi epo pen itum chipa akahelo chongdat dam jokdok. Kithi kejang emek ri buprup buprup arnisi hala neli ke anda dead body. Elong abangke en up dead body anda vanung etel. Hadak masi neli me phong dekang nangkoklo. Social media along neli chipi, neli chitai along pen. Hadak nanglitum thek nangji. Nangli hem asarbura ba nangli sopo jongsi kachongdat dam adim along thilot pulo tangte nangli ning dukdetji ma? Karbi arat atum nangli nang bathatha. Isi ning kethe pensi laso so hadak kam chongdat nanglo lapen ke isi nanglitum tame ne sopo hadak kam choklem dong lachiklo nang nang langlo. Tada kedo kesung chichini chithek nangle. Pini arni dead body nai le to pilo. Churuk pilo athema Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir. Alangli lapuson akesung ahut abatai batai neliphan nangcherapdunlo labangso dead body kevan aphan. Alangli penang an nangcherapdunlo. Lasi ning aklong pen churuk piklo akehai CEM sir aphan tame. Labangso akedo kesung along alangli aphong tin sitame nelong nangcherapdun. Lapen ke alangli aning mepik pen kake tame, neli kachingki chethan aling sitame alangli neliphan labangso akesung kachetong along alangli kake tame financial abangke nangcherapdun pen. Neli methang poker aphan lagi dei. Keduk kesung Karbi arat aphan isi kachematha dam. Arnisi ta neli methang akam kali amonit aphan chinine, al location chinine, kodak si laso amonit kithi dam ma. Tame through neli South Indian an pen ke neli haladak local police atum pen chenglok, hadak a-society atum lapen methang a-society ta do. North East Solidarity pu nanglitum kadokave ta chiniji. Laso artho ingtangpik lapen ke lake IJM International Justice Mission along tame lake, laso group pen penang an ilitum kam klem ime. Laso artho pensi neli kam klem, laso ari pensi neli kam klemlo. Lasi chalo ma. Kajikong, ha. Lasi neli pudai mangla pulo. Ilitum Karbi Anglong arlo labangso mo pen neli pulo labangso akejoi ke, joi phang. Ilitum kachongdat kachetelo hong kedam jokloji aphan abangke, neli ahin pen abangke, industrial abangke akenangsot pinlonglo. Lasi alamso lapu ingjir tame, ilitum ingjir tame, the the ning ning pulo, kami ta. Kami jena. To, non media ingtum aphan kardom. Neli tai kepho kedun abang mate di lasi the the ni kethanji aphan ning hanglo he. Neli ta ningkan hini kethom hapudunlo. Tame sungpik hadak kedo. Neli ta ningkan hini thom dolo kechengsi company along dolo, lapen dam hem dolo, choklem dolo, sungpik hadak. Lasi itum dak ilitum la Karbi Anglong along ta lahai industry, lahai company dolo pulo tangte, ilitum Karbi arat atum ta haladak an kesung khodamdedetji ma pulo. Lasi neli kesung khole he neli ta, ne osomar ajoine pen neli ta damlo. Chinilo hadak kesung son ma apran kedam atum. Non dak kedo atum atum abangke osomar atum le kam chongdat dam sitame koson ne kesung hadak kechinidunde mati di. Si neli abangke dun iklo, amatsi neli abangke hadak kesung koson neli abangke chinidunlo. Amatsi sung-o hadak lasi non ilitum ladak jongsi lahai company kopine lason dolo pulo tangte non hadak ilitum korte lapen chekle atum an sitame hadak kedo atum an sita chevan. Yat pen ladak si klem rapet pen hadak ke kesung ko pheret ko. Kesung kepho an sitame, kesung keboi pho pusitame ladak ilitum alongri alongsi daksi dopo. Hadak ke non ke gomane chilot pusita chevan un-edet. Pine inglodet tangho, jat tangho sita neli ilitum ke pihindedet. Lam chalo neli ke, neli kepho an alam lo, angsing. Ako neli isi kepudamji pu alam abangke lapulo. Arlosomar trafficking case adi dopik pini arni adi ladak South Indian athu ilitum kachinidunde kethekdun longle dopik. Neliphan kaike tame arnivang tame pu nangkok. Lapen ke labangso akesung monit atum adi kachechak un-e. Labangso akesung kachechak un-e ajoine si neliphan nangkoklo. Lapen ke kacherapdun un-edet adim ladak pini arni. Labangso akesung pi apotsi monit atum chechak nangkoklo. Emethang Karbi angbong lapen pudamlo bonte ingjir aron ta do, ipai aron ta do, pinu aron ta do. Lapuson akesung pini arni Karbi Anglong pen angtan kachongdat dam pen kesung kipu. Labangso adai tu komatsi ke-enpo. Itum alongri along mate itum district arlo, itum Karbi Anglong arlo. Itum kachongdat athai kavedet pen ajoine hong chongdat damlo. Pen kopi athesi pini industry kavedet ma ke methang angbong kachekam ke kedokok pen ajoine le. Lapen labangso itum angbong jongsi chekam ke jongsi dokok lote labang ke kitia ta Karbi Anglong ke nangchingthur un-e le. Lapen pini arni along kaprek kaprek alongri along kachongdat dam. Pini arni opposition party atum pini arni information si neliphan nangthan chot. Neli pudam dagi. Neliphan anon anon akehai Kursing Timung ta neliphan batai batai nangkoklo. Angtong Ingti Kathar ta neliphan nangkoklo. Lapuson akesung cherap ta. Okay, neli nangcherapdunji. Setame pini arni neli pudam abang ke kopi athesi pini arni Karbi Anglong pen angtan, Karbi ariso ejang, lapen ke apiso aso chibi dekangkok pen Karbi Anglong pen angtan kopi athesi chongdat dam nangkok. Nanglitum matha pametha, nanglitum ke educated lo, nelitum kadokave tame educated lo. Kacharli kedo side lo. Seta neli pudam abang ke lapu. Ketek pini arni Karbi Anglong pen angtan, Karbi ariso ejang atum chongdat dam nangkok. Ada akesung chetong dam nangkok. Ilitum angbong kopisi kechokchelo. Development vanji pulo kachekam ke atum ong munak. Haladak methang Karbi riso ejang atum lapusonsi nangchibomlo. Methang alongri kachongdat athai kavedet pen ajoine hadak chongdat dam nanglo. Pen halaso ajoine pini arni haladak nangchilo nangjanglo. Te labangso responsibility ke nanglitum adai chel chani ma. Lasi nelitum ajat punon nelitum ke akemang ke lalo, nelitum Karbi Anglong arlo abang ke industrial ke akenangsot. Lasi nelitum kipudamji abang ke lapulo. Nelitum hong kedo, outsider kedo atum an ke nelitum non kikhibom. Akehai Doctor Tuliram Ronghang sir alongsi nelitum arjap dunthipji, lapen ako nangvekpo industrial abang ke ilitum Karbi Anglong abang ke ajat industrial pulo mention chelo, maybe a solar project or any a dam, tong pini ne industrial abang, labang ne pudamdelo setame industrial ke akenangsotlo. Phli pho industrial abang akenangsotlo. Ilitum longle pejoisi biran. Apotsi ilitum akenangsot abang ke ilitum along dak sourcing do nangpo, eson ma kachongdat ravai sar do nangpo. Non anta chekam ke bom lang blong te lake amo ke bang men nai lapen ke lapuson athaksi ilitum along. Non anta laso aning kilubui kedokok pen ajoine, kachekam ke dokok pen ajoine itum Karbi Anglong pini arni anta nangchingthur un-edetlo. Lasi nelitum kadokave lapen outsider kachongdat dam Karbi arat atum an ke nelitum arjap dunthipji, akehai Doctor Tuliram sir along. Labangso a project abang ke any project, ajat a project setame vannon, ajat industrial setame vannon, nelitum dak kereng dunji avarsai nelitum chetheklonglo, lapen ke nelitum rengdunvekpo Karbi arat aso atum abang ke ladak labangso development along nelitum rengdunpo. Lasi nelitum ahin pen la-ansi pachingthur chalo. Bang ko-an ka hong kedo Karbi atum bang ko-an ba kaphai di? Rong, nelitum adata ateng pulote more than 20,000 nelitum. Kedamtang kachongdat dam. Kedamtang kachongdat. Bangalore ma Bangalore si ladaksi 12,000 nelitum. Bangalore district along. So, mo men so-arlo atum abang? So-arlo atum abang kadokave angton pangrum dapet pulo tangte 8,000 sose. Nelitum adata along ke.